umeme uJese eze kwelodini mna ndokuxelela into omawuyenze ndikubonise nomuntu omawumthambise abe ngukumkani. Verse 4. uSamuel wenje njeya ukusinga eBethlehem ethunywe ngundikhoyo wahlangatyezwa ngamadoda amakhulu edolophu egubha kukoyika ambuza esithi ngaba uze ngoxolo na. Hallelujah. Verse 6. Bakuba bezile edinini apho wathi uSamuel kubo akubona uEliyabi unyana kaJese wathetha yedwa esithi inene nanku umthanjiswa kandikhoyo emi phambi kwakhe. Kodwa undikhoyo wathi kuSamuel musa ukujonga ubunzwana bakhe nesithomo sakhe asinguye endimfunayo. Hallelujah. Verse 10. Badabo sixhenxe onyana bakaJese bagqithiswa phambi koSamuel yena emana esithi hayi akatyunjwanga ngundikhoyo. uSamuel ubuzile kuJese akunanyana bambi na. Uthe uJese ewe ukho untondo phofu usendle walusa igusha. uSamuel wathi makaye kubizwa watsho esithi asizukutya ade afike. Hallelujah. Cela siye ku chapter 17 verse 57. Verse 57. Uthe ke akubuyela enkampini uDavide emva kokuba ebuyelele uGoliathi uAbinere wamsa kuSawule wayesaphethe loo ntloko kaGoliathi uDavide. uSawule wambuza wathi uyinto kabani mfo wam? Wathi uDavide ndingunyana wesicaka sakho uJese waseBethlehem. Hallelujah. Sithe ezinye inguqulelo wambuza wathi ungunyana kabani? Hallelujah. The English version says wathi whose son are you? Hallelujah. Ndiyambulela ke kakhulu ke uThixo onguzifungile, uThixo ozingqinayo. Hallelujah. Ngizela ukumbonga enhliziyweni yami. Basifunda apha kulandawo eqala kuyo uThixo uthetha noSamuel uthi kuyode kube nini, kode kube nini uzilele umuntu endimcekisileyo. Mayibongwe inkosi. Thixo uthetha ngomuntu noSamuel. Hallelujah. Uthetha ngomuntu. But uThixo uthe manithethe nebandla ngezinto esibambelele kuzo yena uThixo asele sidlulisile kuzo. Hallelujah. uThixo is ahead, but kukhona izinto esisabambelele kuzo ezivalela insebenzo kaThixo empilweni yethu. Uthi kuyoze kube nini umzilele, ngoba lo muntu omzileleyo mna ndinguThixo sele ndigqibile ngaye, futhi andigqibanga njengaye kodwa sendinolungiselelo olutsha endaweni yakhe. Hallelujah. Khona lento mhlawumbi obambelele kuyo evala into yobuThixo akhululele sele elungisile. Uthi uThixo kuyode kube nini? Hallelujah. Kuyode kube nini ukhala ngalomsebenzi uThixo sele kulungiselele omnye kodwa amehlo wakho awavulekanga? Awu apply no applya because ukhalela lento uThixo sedlule kuyo. But God is saying kuyode kube nini? Kuyode kube nini ngoba uThixo selemkhulula umyeni kodwa umini uyakhala ukhalela utata womntwana. But uThixo kuyode kube nini? Uzondivumela nini ndinguThixo ndikuse kwindawo entsha ulibele kubambelela kwindawo esendlulile kuyo? Kuyode kube nini? I want to work with you. I want to move forward with you. But ingxaka ndikufumani
uhlele uzilile, uhlele endaweni eselidlulile kuyo, kuyode kube nini? Mamela, I have already prepared into entsha ongayaziyo, kodwa ingxaki awukwazi uyibona ngoba uhleli kwizolo. Kuyode kube nini? Uthi ke ngokuThixo, let go, take this oil, hamba yiye Bethlehem. Uthi uba usiye Bethlehem njengokuba ndikubona uyoyika, hamba nale nkomo, haleluya, hamba nalento eyintsikelelo ozofika ubonakale ukuba uthunywe ndini. Now ndithanda iBhayibhile xa isehla ithi wathi uSamuel xa yengena eBethlehem kwezamadoda amakhulu endawo. Inkosi yami, ithe zengcangcazela emoya esoyika aba kule ndawo yaseBethlehem kukhona amadoda awoyika uThixo, athi xa yebona indoda kaThixo angcangcazele uba Thixo ufuna sithini. Ngabakhona amadoda amakhulu eGod's ministry, ngabakhona amadoda amakhulu eMthatha, ngabakhona amadoda amakhulu eSouth Africa angavele athi cwaka xa kukhona umuntu ongenayo. Siyabona mkhonzi kaThixo uyangena eSouth Africa, kodwa sifuna ukuva uba uThixo ukuphathise ntoni, uThixo ufuna sithini. You know, this reminded me of Bishop Emmanuel. Uthi xa yefika uthi ndithe xa ndisize South Africa, wathi uBishop xa selulapha yize Mthatha, because I want to hear ukuthi uthini. Ngeke uthi ulapha eSouth Africa singayazi lento uThixo akuthume yona. Hallelujah. Ngoba endaweni kaThixo akungenywa kuphunywa nakanjani. Kukhona amadoda kaThixo ajongileyo uba kwenzeka ntoni, kungena bani, uthini, uphethe ntoni. Ngoba endaweni kaThixo asisurprisewa. Hallelujah. Ingaba khona amadoda amakhulu kule ndawo. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wangena waya kwaJese. Xa efika kwaJese wabona uEliyabi. Mayibongwe inkosi. Ithi lento lena uSamuel uphethe oil, but umuntu ogcobayo nguThixo. Hallelujah. uSamuel uphethe oil, but umuntu anointayo is God. uSamuel nobe phethe oil kukhona indlela asibona ngayo izinto, kodwa umamela uThixo uba Thixo ndizibona kanje, kodwa wena Thixo ngithumileyo ingaba yilento ngithume kuyona. Into eyenza sikhankalaze kukucinga uba ugcoba uSamuel ngoba enikwe oil. Hallelujah. Uthi uThixo anikhangeli ngokukhangela kwabantu. Mhlambi noEliyabi wayethe xa yesijonga wasibona uba I am fit to be a king. Uyise wayembonile, hleze naye wayesibonile uba you know what, I can be a king. But uthi uThixo no. Khona indlela that I train abantu abazohola abantu bami. Hallelujah. And it is so unfortunate Eliyabi ngoba ukhela ukuyeza imfazweni ubonwe ngabantu, lonto ikwenza ucinga basonqobile,
kodwa khona umkhosi osemfihlakalweni angawaziyo wena. Hallelujah. Khona umkhosi onezimpi ezinkulu ozinqobileyo angawaziyo wena Eliyabi. Uthi xa yethetha noJese uthi uJese hayi khona untondo. Khona untondo. Thina mfanekiso wakhe esitsho hesha uba it's that small boy. Ithi kwezinye is just a rent. That is ngumuntu nje othetha nje, ngumuntu nje engenombalela ntweni. I mean we are talking about kingship apha. Angeke sithethe ngoDavide, sithetha ngoEliyabi. Amadoda akhela ukuhlala kwimihlangano xa kuzoyiwe empini. Angeke sithethe ngale rent. Hallelujah. Uthi Samuel ngoba oninikeza ioil uthi ayingabo. Onikezile ioli lo ogcobayo lo onibekile uba mandigalele ioli kwezinhloko uthi ayingabo. Ngithanda ke ngoku xa idlula uthi makayolandwa. Ithi iBhayibhile wathi jonga esisidlo asizudliwa engekafiki. Walidile uJese icebo likaThixo. Wadile isidlo sika1 uJese uba siyodliwa ngo5 ngoba icebo likaThixo ebengasukulivala alina kuvinjwa. Mamela kukhona abantu who are delayed because there is a Jese omileyo othi izinto zimele zenzeke ngendlela ethile. But I promise you icebo likaThixo alizovinjwa. Alizovinjwa icebo likaThixo. Now ithi iBhayibhile wakhangelwa uDavide. Weza uDavide wagcotshwa. Waphindela ekubeni ngumalusi selegcotshiwe. Enkosi yami. But ndithanda lento ba ithi iBhayibhile xa kuphuma ioil igaleleka kuDavide umoya kaThixo wamongamela uDavide ngoba ioli ayihambi yodwa ihamba namandla avele enyangweni. Uthi uThixo now I am sending you kwenye direction Davide. Yes, I know the battles that you have conquered, but ngoku kukhona abantu ozoshumayela kubo ngokwenza because you are going to lead. Wangena umoya kaThixo wongamela uDavide. Hallelujah. Sike kwavuka lamhlabelelo othi ungadlali ngevangeli ngoba with this oil came the power of God. Ungadlali ngayo. uDavide wabuyela and was the same David. Ithi idlula iBhayibhile ithi uSawule wayenomoya abamphazamisayo kwathiwa makuyothathwa inkwenkwana selegcotshiwe kodwa kuthiwa makahambe kuyothathwa inkwenkwana izodlalela uSawule. Humbly so he continued serving. Akathi hayi kaloku ndingulogcotshiwe. Akathi hayi I am the next king. Remember I cannot be playing harp for you. I am the next king. He said. He continued to serve uDavide. Hallelujah. He served. Ithi iBhayibhile emva kwethuba he was sent to a battlefield. Hallelujah. Now uthi uThixo jonga Davide. I am confident in you. I am confident. I am sending you. uJesu ucinga uthunywa nguye but akayazi into yoba I am sending you. I am sending you because I have tested you. I
am sending you because I know ukuxhomekekile kumthi nguThixo. Because leni impi ayiyo yabo abantakwenu abaxhomekeke emandleni wabo. And lena impi kufuneka kugqibeleni kube khona igama likaYehova eliphakanyiswayo, and I trust you ukuphakamisa igama likaYehova, for God said he shares his glory with no man. Hallelujah, hallelujah. Ndiyabona naxa efika empini uDavide ufika abantu into eninzi abathetha ngayo yi-reward yomntu owoyisa uGoliath. Akekho umuntu onento eninzi yokuthetha nokuphakama kwegama likaYehova. Kuthiwa kwakukhona amaqembu kuthethwa ngento yoba uzonikwa ntoni lo muntu, because it was about their personal gain. But uThixo, I am changing the narrative. Hallelujah. Khona abantu uThixo aba-anointa because ufuna ukutshintsha indlela ebekuhleli kusenzwa ngayo. Hallelujah. Kukhona into afuna ukuyi-introducer but akafuni abantu abaqhele isikhelo. Hallelujah. Ithi iBhayibhile walwa uDavide wanqoba. Now ndithanda le ndawo chapter 17. Kuthiwa wasiwa kukumkani uDavide kuSawule. Uba esiya kukumkani, ndiyacinga nabantu ababephayana empini babembonile ukuba unqobile nenhloko kaGoliath isesandleni sakhe. Ubesiya ufike phethe inhloko kaGoliath. Hallelujah. uDavide xa ezolwa ezintroducer kuSawule umxelele ubajonga kumkani, I have fought nebhere, I have fought nengonyama, ndanqoba. Akakhange abe na concern yezazinto zisecaleni, akakhange abe na concern yezinto ezisensithelweni. And even when other people ebaxelela inoba baye baqonda down, but now he fought. Uphethe inhloko ulwa nomuntu olwa necebo likaThixo, and akapheleli nje kulweni uyanqoba. Hallelujah. Uba ephethe inhloko khona umbuzo uSawule abuzayo uthi ungunyana kabani. Meaning, I have seen you. Ndikubonile usihlunyuka, ndikubonile undiculela, ndikubonile usenza konke, but loo nto leyo ibingenzi mohluko. But hey, your victories. Hallelujah. Into ezokwenza ungalibaleki, into ezokwenza uThixo wakho angalibaleki zizimpo ezinqobileyo. Uyabona njengokukhala ukhalela izinto ohlangabezana nazo, but it is those victories ezizophakamisa uThixo wakho. Kukhona abantu ohamba phakathi kwabo abakwazi and abanawo nomdla wokwazi, but hey, ngoba mamela uThixo wakho makanqobe phambi kwabo, and they are going to be interested ukwazi ukhonza bani. Whose son are you? Which kingdom are you serving under? Ukuba unganqoba kangaka babupho bukumkani othoba kubo. Hallelujah. Ezizimpi bangcwele esizibalekayo sezizimpi uThixo wethu azokwaziwa ngazo. Ezizinto sikhalayo singafuni udlula kuzo uThixo wethu uzokwaziwa ngazo. Whose son are you? Akambuzi ba ungubani igama lakho, because it does not matter ubungubani.
Which kingdom do you belong to? Who is your God? Who are your people? Meaning, as you are sitting here, you are a sample. Ubufika phayana kulandawo yakho kuthiwa bazalwane base God's ministry banje because of the sample enguwe. Whose son are you? Ngobani abantu bakho? Ugoba kweziphi altara uba unganqoba izimpi ezinje? Hallelujah. iBhayibhile ithi xa ithetha ngoDavide ithi he served the purpose of God and died. Hallelujah. Hayibo Davide kulona wayeleli nomnkosikazi kaUriya. Hayibo uDavide ithi iBhayibhile he served the purpose of God and died. Hayibo uDavide kulo wayelekwa nguSawule kulo wayethe mamela waye wanamicelingeni wamona uThixo walungisa kuThixo wachallengewa wanqoba. Because in serving the purpose of God we are challenged but siyapusha and we conquer. Whose son are you? Sengaske ungathi nobuhamba phi umana usikhumbuza uba I am the son or I am the daughter of the living God. Owami uThixo endihamba naye ukhonzwa ngobungcwele. Owami uThixo uyalwa anqobe. Whose son are you? Whose son are you? Hallelujah. Hallelujah. Kwezi zimpi ojongene nazo uba ungena kuzo sengathi ungasikhumbuza uba whose son or whose daughter are you? Which kingdom oseva kuyo? Ithini imbali yale kingdom okuyo? Hallelujah. Abantu bobubukumkani oseva kubo xa besempini kwenzeka ntoni? Ingaba kuphuma kutshe bona okanye kuphuma kutshe utshaba? Nkosi nisikelele.